Það eru komin að fyrir framan Airbrush Tattoo tjaldið sem hérna á torginu. Þarna minn sem hljóðmaðurinn okkar, á nátni. Herðu, við ætlum að fara aðeins inn tjaldið. Strákar, eru þið að fara að fá okkur tattoo? Já. Hvernig tattoo alltaf fá okkur? Batman. Batman. Ha? Batman. Af hverju Batman? Það bara flott. Nett. Þegar ég kem norður skil ég ekki sál. Hæ, hvað heitir þú? Berglind. Þú ert svolítið blá, okkur svona blá. Þetta er ekki tattoo eða? Nei. Varstu bara málið heima? Nei, mamma mín með andlitsmálingu. Já, ok. Bara voru ekki rosa lengi að gera þessa málingu? Nei. Bara eldsnögg? Já. Drekkur kókur baukum. Herra, hérna er að kandiflossi, það er alltaf kandifloss svona út í hátíðum. Hvað heldur þú sér þetta búin að búið til mikið kandifloss og vestunum að helgin völla byrjuð? Herra, það er alveg einhver hundru gæti verið að loka, sko. Bara strax á föstudegi klukkan fjögur? Já, það var allir í kandiflossi gertkundi líka, sko. Já. Og hvað áttu eftir að gera mörg heldur þú, nokkuð þúsund? Það eru alveg þúsund kandifloss sem helgin þetta. Herri, ég sé að þið eru að skreita með rauðu. Já, já, allt rautt í dag, kytti minn. Þú veist það er vestó. Já. Einn með öllu. Trekk, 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 menn hætta ekki fyrr en með. Nú, ef maður er á útiháttíð, sérstaklega einnig með öllu hérna á Akureyri, og þá verðum við náttúrulega að fara í Tívoli þegar það er mætt í bæinn. Og hérna erum við komnir í fallturninn. Þetta bollarnir? Ég held það, já. Kaffibollarnir? Já, kaffibollar. Eða tebollar? Eða tebollar. Á. Krakkar, þórið svolítið? Já. Þórið svolítið? Já. Svo brosir út í eitt. Ein með öllu. Verst á hafðu. Komdu endilega móðu. Þau verð á móti þér. Ein með öllu. Ég þarf að gumpa. Verst á haldin er. Viltu plís koma norður? Tökum vel á móti þér. Bilsa með öllu. Er með rauðkáli. Setja franskar í börn. Þá erum við komin hérna í kirkjutröppu hlaupið. Það er náttúrulega haldið hérna í kirkjutröppunum á Akureyri. Og þetta svona markerar upphaf hátíðarnar ef það er gert hingað til. Þá þetta sé að fara að byrja fyrir núna, sé að fara að byrja á 15 sköldum. Og við ætlum að fylgjast með keppilum fyrir nú í mismöndi búningum. Og sumir jafnvel í mismöndi ástandi. Ha. Það er þetta ganga. Það var bara gott. Já. Fórstu á þeim hraðar sem vildi fara á? Ég hefði viljað fara hraðar. Já. Hvað var það sem hægði mest á þér? Klossarnir. Klossarnir. Alltaf stórir. Og var hænan eitthvað að hjálpa? Er það hani? Nei, þetta er hæna. Var hún? Hjálpir ekki hér eftir. Nei. En ég var hún ekkert að reyna að blakka vængjanum eða hvað hjálpa þér við þetta? Jú, ég veistu bara að halda það niðri.